صباح الخير. بونجور. اليوم باش نحكي معاكم على لي ليميت في سونس امبورطون مهمه برشا، كيفاش نتعاملوا مع لي فورم انديتيرميني، يعني كومون ريزودر لي فورم انديتيرميني. داك علاش نحبك تركز معايا اليوم باش تعرف كيفاش تتعامل مع لي فورم انديتيرميني اشاك فوا تلقاها، لكن مش باش نحل لي فورم انديتيرميني كلهم اليوم، باش نبدا جوست باش نتعاملوا مع الفورم انديتيرميني دو لا فورم. ريغاردي سا دو لا فورم l'infini moins l'infini. اش معناها l'infini moins l'infini؟ l'infini moins l'infini c'est-à-dire vous allez faire quoi؟ يا اما باش تلقى لي فورم هذوما اللي قدامك l'infini moins l'infini c'est-à-dire plus l'infini moins plus l'infini moins l'infini moins l'infini والا plus l'infini plus moins l'infini. وهذه هي الفوبي نتاع برشا تلامذه، خاطر ما عندهمش الطريقه اللي يحلوا بها لي فورم انديتيرميني. ساعات تبدا تحل في ليميت تلقى ان بروبليم، والبروبليم هذا لازم يتحل، c'est-à-dire بروبليم ا ريزودر، نسموه احنا لي فورم انديتيرميني. لكن يجب باش نعلمك حاجه، باش نقول لك راهم لي فورم انديتيرميني هذوما، باش نبدا بالبوان ميثود الاولى كيفاش نتعامل مع الانفيني مو الانفيني. سوفون on met une expression en facteur، يعني انت تختار اكسبريسيون باش تحل بها المشكل نتاع الانفيني مو الانفيني. تعلمها راهي فالابل لاغلبيه لي كيستيون الموجودين في الفورم انديتيرميني الانفيني مو الانفيني. لكن باش نعطيك دي زيكزامبل باش نفهمك شنو نعمل. Regardez cette limite de x moins racine de x lorsque x tend vers plus l'infini. كي تعوض ديريكت شنو يعطيني؟ كالكول ديريكت يعطيني بلس الانفيني موان بلس الانفيني، يعني هي الفورم الاولانيه هذه اللي تشوفها قدامك. شو باش نعمل؟ il faut mettre une expression en facteur، c'est-à-dire je vais choisir que ce soit x en facteur ou la racine de x en facteur. اختار اكسبريسيون خرجها en facteur وابدا تعامل مع الاكسبريسيون. c'est-à-dire انا اخترت باش نخرج اكس اون فاكتور، لا شفتها الاكس اون فاكتور عطاتني اكس سور اكس الفا دوني 1. ديما كي نخرج حاجه اون فاكتور نقسم بها الكل، c'est-à-dire x par x تعطيني 1 وراسين دو x sur x. alors je passe, regardez qu'est-ce que j'obtiens. x facteur de 1 racine de x sur x. pour x strictement positif, racine de x sur x, elle va donner 1 sur racine de x, c'est-à-dire je multiplie de haut en bas par racine de x, je simplifie, ça la valeur à dire. Qu'est-ce qu'elle va donner? Le x fait plus l'infini, elle reste plus l'infini. 1 à l'infini, racine de x plus l'infini sur plus l'infini, tatini. 1 sur l'infini, donc 0. 1 moins 0, elle va donner 1. Plus l'infini fois 1, elle va donner plus l'infini. وهكا حليت المشكل rapidement. شنو عملت؟ خرجت اون اكسبريسيون اون فاكتور. جرب انت اعمل راسين دو اكس اون فاكتور وشوف شنو الريزولتا. الوغ ريغاردي مانتنون جو في تريتي واحد من لي ليميت اللي فيه الالين. دونك الليميت دو الين دو اكس موا اكس لورسك اكس تون فال بلوس لانفيني. في الفونكسيون لوغاريتم من الافضل انك تتعامل معها بطريقه اللي تخرج اكسبريسيون اون فاكتور تعطيك ليميت ريماركابل في اللوغاريتم. وتنهبط لك انا ليان، تبع اللي هذا تلقى فيه ليميت ريماركابل نتاع الالين الكل شوفهم. اوكي الور جو باس. في الحاله هذه ما تجيش نحب نتحصل على ليميت ريماركابل تخرج اكس اون فاكتور. دونك plus l'infinitif plus l'infini moins plus l'infini, aussi vous avez cette forme indéterminée. Qui نخرج x en facteur, qu'est-ce que j'obtiens? x facteur ln de x sur x moins 1, x sur x تعطيني 1. Regarde ici maintenant, le plus l'infini, le x statique plus l'infini, ou le ln de x sur x fait le plus l'infini, limite remarquable, fait le logarithme c'est 0. Donc qu'est-ce qu'il nous reste? 0 moins 1, elle va donner moins 1, plus l'infini fois moins 1, elle donne moins l'infini. Voilà le résultat heavy. Alors, voilà deux exemples simples. Et j'ai un l'exemple autre. شوف هذه limite de ln de x plus 1 moins 2 racine de x fait plus l'infini. Là, je vais m'intéresser à faire quoi? Je vais sortir une expression en facteur بنفس الطريقة. C'est-à-dire que نخرج maintenant نختار racine de x وإلا racine de x plus 1 كيف. Donc là, هذه باش تعطيك bien sûr plus l'infini moins plus l'infini. Vous avez un problème, je passe et j'ai خرجت أنا racine de x en facteur. شو عطاتني؟ facteur de racine de x plus 1 sur racine de x moins 2. Alors, racine de x plus 1 sur racine de x, on a pour a positif ou b positif, racine de a sur racine de b est égal à racine de a sur b. Donc, je passe à avoir quoi? Là, c'est plus l'infini, là, c'est un problème aussi.
Ok, qu'est-ce que j'obtiens? Limite de racine de x plus 1 sur racine de x, c'est-à-dire racine de x plus 1 sur x qui me compte le câble choix, moins 2. Alors, ceci, elle va donner plus l'infini, voilà, plus l'infini. هذه توا كتعوض تعطيك لانفيني على لانفيني. هو بروبليم اخرى تنتعرضوا لها في فيديو اخرى جايه. دونك يجي نحسبوها لبرا واحد. دونك كيس كال فا دوني نورمالمون مشكلتي في هذه صح؟ يجي نحسبها لبرا. دونك كيس كو جوبتيان ليميت دو x بلس 1 sur x بلس l'infini. هذه نسموها فونكسيون راسيونيل. ناخذ المونوم دو بلو دوغري من فوق ومن اللوطه elle va donner x sur x. والx sur x elle va donner quoi? في البلس l'infini elle va donner 1. Donc ceci elle va donner 1. Donc 1 moins 2, elle va donner moins 1, fois plus l'infini, elle donne quoi? Elle donne moins l'infini. Bien, أنا شنو عملت قلت لك راهو تنتعامل معاهم نخرج une expression en facteur. Bien, لكن ثم حالات أخرى. Regarde ici, si je passe par exemple les cas particuliers هذه باش نبدا نحكي على les cas particuliers باش نفهمك الليميت l'infini moins l'infini. يجي شوف كي ناخذ فونكسيون بولينوم هذه ليميت دو اكس كوب موان 3 اكس في الموان لانفيني. يجي نتعامل معاها بنفس البوان ميثود. اش معناها؟ نخرجوا اكسبريسيون اون فاكتور وني جو في شوازير لو مونوم دو بلو دوغري نخرجوا اون فاكتور. كيسكو جوبتيان؟ Là, c'est plus moins l'infini, bien sûr. Donc, qu'est-ce que j'obtiens? J'obtiens les x cube facteur. X cube par x cube, elle donne 1. Ou 3x sur x cube fait le moins l'infini. Alors, ceci, elle va donner moins l'infini. Là, vous avez un problème, l'infini à l'infini. Donc, je peux simplifier l'expression. C'est-à-dire, limite de x cube fait le moins l'infini, facteur de 1 moins 3 sur x carré. Qui n'accepte chaud tatine. هذه moins l'infini. وهذه 3 على l'infini, elle va donner 0. Donc, qu'est-ce que j'obtiens? 1 moins 0, elle donne 0. Le barra moins l'infini fois 1, c'est moins l'infini. Ça, c'est calcul. Alors, لاحظ حاجة. هي بولينوم. استعملت نفس البوان ميثود. خرجت اكسبريسيون اون فاكتور. لقيت الريزلتا. لكن شو يقول لي هو؟ faites attention في الرمارك هذه. La limite d'une fonction polynôme en plus ou moins l'infini est égale à celle de son monôme du plus haut degré. هو أغلبية التلامذة ما يتعاملوش أن يخرجوا حاجة en facteur. البولينوم حافظين اللي ياخذ مونوم دو بلو ديغري. لكن انت مونوم دو ديغري باش تحصلنا عليه اني خرجني اكسبريسيون اون فاكتور. هذاك علاش ولات عندي الرمارك هذه كي تبدا عندي بولينوم نخرج اكبر دوغري اكبر مونوم اكبر دوغري بالمونوم تاعو لبرا اون فاكتور. اوكي شوف ليكزامبل. ليميت دو اكس على بيسونس 4 موان 2 اكس على بيسونس 7 بلس 4 اكس بلس 8 في البلس انفيني. لو مونوم دو بلو دوغري ها هو موان 2 fois x à la puissance 7. Donc, qu'est-ce que j'obtiens? J'ai la limite de quoi? Limite de moins 2x à la puissance 7 fait plus l'infini. X à la puissance 7 fait plus l'infini, elle va donner plus l'infini. Plus l'infini fois moins 2, elle va donner moins l'infini. Et voilà. Donc, ça, c'est le cas particulier. C'est le cas particulier qui est un polynôme. وتحصلت على ليميت لانفيني موان لانفيني. دونك اوتوماتيكمون هاخذ اكبر دوغري اكبر مونوم ونتعامل معاه. الوغ regarde ici. Qu'est-ce qu'à propos des limites suivantes? وهذا ما نحبك تشوفهم انت وحدك قبل ما تشوف لي فيديو الجايين. Regarde ici. الليميت هذه limite de racine du x plus 1 moins racine du x fait plus l'infini. Ceci, elle va donner x plus 1 plus l'infini. معناها الرacine تعطيني plus l'infini moins plus l'infini aussi. Donc c'est un problème à résoudre. شوف اسكو تنجم تمشي معاك وانت تاخذ اكسبريسيون اون فاكتور ولا لا؟ جو باس كيف limite de racine du x carré moins 1 plus x lorsque x tend vers moins l'infini. Essayez de faire ça. حاول اذا انت نجمت تخرج حاجه اون فاكتور قول لي، اذا ما نجمتش تنعطيك انا لاستيوس. اوكي limite de racine du x carré plus 3x plus 1 moins x fait plus l'infini. De la même façon, ça c'est plus l'infini. Moins plus l'infini aussi un problème. Et finalement, limite de racine de x carré plus 2 moins 3x fait plus l'infini. تحت racine plus l'infini moins plus l'infini. Donc aussi il y a un problème. حاول انت تستعمل نفس البوان ميثود اللي قلت لك عليه. اذا ما مشيتش انا نوريك لاستيوس المره الجايه في الفيديو اللي بعد هذا.